Mayap a bengi pu kekatamu ngan. Committee la Ray and Perla Musngi and family. Family of the late Alberto Malyari. Family of the late Miguelito Maniago. Dr. Larry and Ira Cunanan and family. Family of the late Ignacio and Consolacion Masilungan. Belen and Cristel Suba. Mrs. Hedy Ismael and family. Marlon and Ashley Jane Aguilar. Jerry and Nerissa Miranda and family. Arnold and Nelia Tino and family. Family of the late Celestina and Zoilo Samson. Ludi Gantaan and family. Benet Tapia and family. Yoli and Ompong Mendoza and family. Mr. and Mrs. Jose Bar and S. Bondoc Jr. and family. Mr. and Mrs. Edmond Caballa and family. Corazon Gamboa, Gail Bonaobra, Jeric and Elaine, Ann Daniela Mutuk, Mr. Gonzalo and Mrs. Lilia Lapus and family, Castro and Mary Ann Bernadette Samson and family, Engineer Arthur and Amy Dizon, Arnel and Lydia Montoya, Lolita Villamor David Sr. and family, Renald Paul Guevara, Pineda and family, Dykes Pitos and family, Doc Sr. and family, Elvira Mercado and family, Daniel Leda, O, Kerubin Venson, Roberto at family, Roberto and Elita and Glenda Santos, Sheila May Talukod, Pioli David for complete healing, Robert Resurrection, Ray, Maria Ethel Balatbat, Musngi, Teta Layug Taran, Jonathan Galera Taran, Jesus S. Layug Sr., Ya Claveria, Jonel M. Roman, Esther Pagku Al Jr., Conrado at Emerenciana Lim, Antonio Wal, Jerry Dimla, Amelia Espinoza, Noralyn David, Africa Patawaran, Jeffrey and Mirna Rio and Rosalina David, Osanga, Francis Ponciano I. Musngi, Edgardo, Francisco and Marcela Reyes, Benjamin and Nicolasa Medina, Joseph Aguas Dizon, Reynaldo Magtoto, Benjamin and Marcosa Trono Carrion, Lazaro and Pelaya Carrion, Rogeline Manalang, Juanit Tibing Matias Mendoza, Floren Quinto, Ostric Ticiano and Presentacion Lazatin, Teresita Lapus, at ding maldang kaladua. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, kabang sasalubungan taya ing bayung banua, pagmasusyan taya ing solemnidad nang Maria, ing Indu ning Dios. At kabang pagsadyang tayang pagmasusyan ing misteryo ning lugud nang Kristo, tanggapan tala ring kekatamung kasalanan at manigapu tamu king Ginu, ba na katamung patawaran at pasiknangan. Aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina king pamiisip, pamangamanu, ampon pamanyapat marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita ipanigapu ku kang Nuan a Maria kapilan mang Birhen, karing sablang anghel ampon banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. kasalanan na ning meto yatu, tanggapan ing kekaming panalangin. Tanggapan ing kekaming panalangin. Pakaluluan mu kami. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, ing mumuna ming gawan kaniting bayung banua, ya ing mitipun kami ban pasalamatan ra ka. Kambe nang Maria pagmulalan mi ing pangabait ning kekang Anak, at kayabe ring pastul sasamban mi ya, ampon papasyag ing lugud mi keya. Kapamilatan ding panalangin ning banal a Indu ning Dios, katmuan at pagkaluban meng kapayapan ing kekaming yatu king aldo ngeni, at kekaban na niting bayung banua. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Pamamasang ibat king libru ning Bilang. Ing Ginu migsalita ya kang Moises at ngana, Sabian mu naman ini kang Aaron ampon karing anak nang lalaki. Makanyan yu lang bendisyunan ding Israelita, ngayung sumabi karela, Ing Ginu panuanan na kayu at ingatan. Ing Ginu aslaganan na kayu sana king lupa na, at pagkalubanan king grasya na. Ing Ginu pakit ne sana kekayu ing lupa na, at atdananan na kayung kapayapan. Makanyan deng ausan ing lagyu ku karing Israelita, at aku bendisyunan ku la. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Panuanan a katasan ning Dios king keyang pakalulu. Panuanan a katasan ning Dios king keyang pakalulu. Kalunusan a katasan na ning Dios at panuanan na katamu. At sunlag ya sanang masala ing lupa na kekatamu. Kanita ing labuad, akilala na la ring dalan mu. At ding bansa abalu ra ing makaligtas a upaya mu. Panuanan a katasan ning Dios king keyang pakalulu. Panuanan a katasan ning Dios king keyang pakalulu. Ding bansa, magsaya la sana ampon pasidalit mitmung tula. Ampat ika ing mimiral. Panibalan mu la king katuliran ding sablang tau. Ika ing tumaid karing bansa keti king labuad. Dios, king keyang pakalulu, panuanan a katasan ning Dios, king keyang pakalulu. O Dios, bustan mung ding bansa purian da ka. Bendisyunan na kata pa sana ning Dios. Angga king mikatakut la kaya ring sablang sepu na ning yatu. Panuanan a katasan ning Dios, king keyang pakalulu. Panuanan a katasan ning Dios, king keyang Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo king kapulungan karing Galacia. Dapot anyang miras na ing mituldung panahun, ing Dios tinubud ne ing Anak na. Mibait ya king metung a babai. Mibait ya king sakup ning batas, ba na lang atbusan ding sasakupan ning batas, at ba na katamung papalyarian mayampun antimong anak ning Dios. Bilang katibayan king ikayu anak na kayu, ing Dios tinubud ne ing Espiritu ning Anak na karing pusu tamu. Ing Espiritung mamaus kaya, Abba, ngana waring Tatang. Iti ing makapalyari king ikayu anak na kayu, e na kayu pin alipan pa. At nung ing Dios gewa na kayung anak na, ibie ne naman kekayu ing sablang maintulid karing anak na. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. King milabas a panaun, ing Dios migsalita yang maralas king kapamilatan da ring propeta. Dapot kareting tauling aldo, migsalita ya kekatamu king kapamilatan ning Anak na. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Pamamasang ibat king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Inya marapal lang minta ring pastul karin Belen, at kikit de karin i Maria, i Jose, at ing bingut a makakera king lalabangan. Inyang atangalan da ita, pemalita ra ing sablang dimdam da tungkul king anak. Ding sablang mekaramdam, mengapamulala la ketang belita ra karela ding pastul. I Maria pin tindanan na iting sabla, pibule-bulayan na king keyang pusu. Meko na la kanita ring pastul, paligayan de at pupurian ing Dios king sablang dimdam da at tengalan, yang ya itang sinabi na karela ning anghel. Kalabas ning paruminggu, inyang miras na ing aldo, masirkumsisyun ya ing bingut, pemalagyuan deng Jesus, ing lagyung binye na kaya ning anghel bayu ya pa mipangagli. Ing mayap a balita ning Ginu. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Aray, Diyos ko. Metamad na lang metamad. Mayap a bengi pu. O. Dapat sikan yu, bang ante ing bayung banwa tamu malakas-lakas yang bagya. Ne pu, kumusta kayu pu? Merry Christmas pu. Pasku pa pu, ne? Anggang Epipanya. Happy New Year! Nandin pu, kabang magsadya ku keng homily, mag-browse ku pu keng Facebook. At nandin ku pa abalu o abasa, Year of the Fire Horse tamu pu kanu ngeni. Ne? O di reng lupang kabayu kanyan. Maswelu la. Ne? Maswerte la. Nandin mu naman pu, atin kung dimdam, deng kanung 1983, Year of the Pig, mikwalta la king banuang daratang. O saktu 1983 ku. O neng pote ku mikwalta, lalu kung manaba. Uling Year of the Pig. Dakal tamu pu pigagap, ne pu, ngening banuang daratang. Inya pin nanu la ngan dening sasadya tamu, pati kule imalan. Sabi ra, swerte la ring kuleng malutu, orange, green, kule gold. O reta mu pu ring abasa ku. Nung makamaputi tamu, e ta balu nung swerte tamu king daratang a year 2026. Pati ring zodiac sign, sasabian da nung ninu ring maswerte, nung ninu ring minawa pamibie-bie. Siguru pu makasadya na la naman ding mabilug yung prutas. E? Ala pung marok karin, alang marok king kule. Ala naman pung marok king kabayu. Pera namu nung kua ku ing pisasabian. E? Alang marok karing prutas, alang marok king pamangan. Deng ngan pu, lelangan na la ning Apung Ginu. Pero, kaniting kapagmasusyan, atin yang pasala kekatamu ing Apung Ginu nung nanu talaga ing kailangan tamu king daratang a banua, king year 2026. Wa, kailangan taya ing kule, kailangan tala rening animalis, kailangan tala ring pamangan, kailangan tala ring prutas. Pero, pota akalingwan tamu nung nanu ing kailangan tamu king daratang a banua. King pung mumunang pamamasa ibat king libru ning Bilang, ngana ning Ginu kang Moises, sabian mu kang Aaron at karing anak nang lalaki, king ini ing sabian da neng babie de ing bendisyun karing memalen na ning Israel. Panuanan na ko sa ning Ginu at ingatan, aslagan na kayu sana ning Ginu king ganaka na, at maging malam ya kekayu. Mananu na sanang lingapan na kayu ning Ginu at pagkaluban kapayapan. Pota pu iting akakalingwan tamung kailangan tamu king daratang a banua. Iya pin ing bendisyun ning Dios. Iya pin ing bendisyun ning Apung Ginu. Kaluguran kung kapatad, nanung babie na kekatamu ning bendisyun ning Dios? Kanwanan, pamaningat, ganaka, lingap, at kapayapan. O ren ding babie na kekatamu ning pamamendisyun ning Dios? Ganaka, lingap, kanwanan, pamaningat, at kapayapan. E wari pu, oren naman talaga ring tutu tamung kailangan? Hello? E tala kailangan deta? Ren manibatan la king Apung Ginu. Ing kailangan tamu, ya pin ing bendisyun a manibatan king Dios, a mamie at mamie kalam kekatamu kilub ning pabanua, kapamilatan na ring nanu? Nanu ing gawan tamung bendisyun? O nanung tanggapan tamung bendisyun kilub na ning pabanua? Karing bayung penganak, nanu ing tanggapan dang bendisyun ibat king Dios? Ing sakramento na ning binyag, ne? Ing kalam ning pamanampun ning Dios, na ining bayung bait a ini maging anak ne ning Dios, bendisyunan ne ning Dios. Potang tutuan ne, bendisyunan ne pa ning Dios kapamilatan na ning sakramento ning kumpil. Payaslag na kaya na ya atin yang misyun anting metung a anak ning Dios. King banal a misa, bebendisyunan na katamu mu naman ning Dios kapamilatan na ning keyang amanu, kapamilatan na ning pamananggap tamu king keyang katawan. Potang mangumpisal tamu, babie ne ning Dios ing kayang bendisyun, ing bendisyun ning kayang pakalulu. Ding makiasawa, ding kakasal king pisamban, babie na ing bendisyun ning Dios karela. Pabanalan na itang lugud a mimiral o panamdaman da king balang metung karela. King pamaglanya ding masakit, potang malalanya la, bebendisyunan na la ning Dios. Ban kanita mipasiknangan la ali mu katawan, nune kaladua. Pati pu ing pamagpari, metung ya namang bendisyun ibat king Dios. Ban kanita, dening sakramento, mipagmasusyan la. Ustu pung papa-bless kayung bale, ne? Buri yu mabendisyun ya. Buri yung tanggapan ing kalam ning pamisan metung ampong pamikalugud king kekayung pibale-bale. Potang papa-bless kayung saken, mabendisyun la. Bebendisyunan na la ning Dios. Aliwa mu itang saken, pati ring sake ampong mag-drive, bang kanita mayakit ing masabal ampong pamaningat potang atyu la king dalan. E la sa mag-drive malasing. Ne pu? Ustung malasing, e da na balu nung nukarin la dumalan. Potang papa-bless la ring mag-birthday ampong mag-anniversary king kasal, bebendisyunan na la ning Dios. Ban kanita, dening mag-anibersaryu king kasal, mas lalung maging matatag ing karelang bie talasawa. Ing mag-birthday, bang kanita misusundu ing bie makabaldugan keya. Pota pung ding anak, mag-bless la karing matua, nanu pung sasabian yu? Tutu. Potang ing anak mag-bless ya kekayu, sasabian ye pa ing God bless you? Uli na, ali na. Nanu sasabian yu? O yan na Pasku, na ka mag-bless. Malagnat ka ta itung, ka na mag-bless ka ngeni. E? Lanya pu, potang mag-bless la ring anak karing matua, sabian tamu, "God bless you." Ing Dios, bebendisyunan na la. Inya pota pung ikami, mag-bless kami kekayung matua, sabian yu pu, "God bless you." E? So, oren, Kilub na ning pabanua, ing bendisyun ning Dios tatanggapan taya. Pota kakalingwan tamu. Inya pin ing mumunang pamamasa ngeni, pasala ne kekatamu ing bendisyun ning Dios, ya ing kailangan tamu king daratang a banua. Ing solemnidad ning Nuan a Virgen Maria, ing Indu ning Dios, pasala na mu naman kekatamu ing pamananggap kang Kristo, uling ya ing makaibie bendisyun kekatamu. Potang tinggap me i Jesus king kekang bie, mipapagkalaman ka kalupa na ning Nuan a Virgen Maria. I Maria, meyaus yang nuan, meyaus yang mapalad, meyaus yang blessed, uling tinggap ne i Jesus ban keyang maging anak, at iya ing maging indu ning Dios. Inya pin pu, lawen yu, magumpisa ngeni o bukas, January 1, pagmasusyan ta ne ing mumuna nang titulu ning Nuan a Virgen Maria, ing Indu ning Dios. Kareng tutuking aldo pa pu, bulan, karakal a pagmasusyan kang Maria. Nung nukarin, paganaka na kekatamu, tanggapan ya king bie i Jesus, uling kapamilatan nang Jesus, ing bie tamu, kumamu ya naman grasya, kalupa na ning Nuan a Virgen Maria. Inya, kaluguran kung kapatad, kaniting daratang a bayung banua, kaniting kapagmasusyan king solemnidad nang Maria, Indu ning Dios, ustung tinggap me i Jesus king kekang bie, kalupa nang Maria, ing banua mu, ing buung pabanua mu, kumamu ya namang grasya. E ku pu sasabian alang disgrasya, pero ing maulaga, ating grasya, bang kanita nanu la man ding arapan a e masanting a sitwasyun king kekatamung pamibie-bie, balu tamu, ing bendisyun ning Dios, parati nang babie. Balu tamu na i Jesus kayabe taya. Balu tamu na i Jesus babie na ing kalam bang kanita agamit tamu king kekatamung pamaglakbe king pabanuang wewe. Amen. Credo in unum Deum. Sasalpantaya ku king Dios Ibpang mayupayang tutu, kadidalan king banua ampon king yatu. Sasalpantaya Ing Indu ning Dios, ya ing pekamaulanang bansag Maria, king kapakumbaban ampon katapatan, bait ne ing Anak na. Ing alang anggang Anak ning Dios, ing amanung mikatawan tau, abayan taya ngeni king panalangin, lumapit tamu king Ibpa. King balang kayadwanan, ing pakibat tamu, Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Para king banal a kapulungan mikakablas kang Maria, ban tapat tayang adala i Jesucristo king yatu, manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakaluluan mu kami. Para karing sablang tau atyu lalam nang kalingapan Maria, ban kaniting daratang a banua, tamasan da ing kapayapan, manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakaluluan mu kami. Para karing masakit, ding pakakalulu, ding maligalig, ampon ding mipabustan, ban mipakasngawan la king kapamilatan ning mayupaya nang pamangambil ning Indu tamu, manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakaluluan mu kami. Para karing sablang pamilyang magmasusi king bayung banua, makapakirake la sana king saya ning pamilya ning Nazareth, manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakaluluan mu kami. Para king kapasalamatan da ring family of the late Seferino Vital Sr., Ramon and Agnes Guevara and family, Maripet Fausto Arenas and family, ipanalangin ta la king Ginu. Ginu, pakaluluan mu kami. Para karing meyangu na bie, ban ing Dios, pagkalaman na lang kapayapan, mipagkalam ya karela, manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakaluluan mu kami. O Ibpa ning Ginu ming Jesucristo, pakiramdaman mu la ring panalangin ning balayan mu, a mitipun ban parangal king kabanal-banalan a Indu ning Anak mu, ing Talapangabus mi, a mabibie ampon mag-ari mangga man king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing daun tamu matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Dios a Ibpa mi, tingiran mu iting tinape at alak a daraun mi para kaniting bayung banua. Kapamilatan ning panalangin ning banal a Indu ning Dios, ipaintulut mung akayabe mi ya ing kekang Anak kaniting kapagmasusyan niting Eukaristia. At king balang aldo niting bayung banua, nung makananu nang babie keyang sarili kekami, saupan mu keng mirake king bie mi king metung at metung, king balang aldo babie mu kekami. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid, sukat ampon makakabus, ing purian ampon pasalamatan da ka kapilan man ampon nukarin man, O Ginu, banal a Ibpa, Dios a malugud ampon maganaka, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi, kapamilatan ning metung a makapagmulala ampon maulang misteryo, ing Nuan a Maria, kigli ne ing bugtung mung Anak, at dela ne king dalise nang sepupunan, ing Ginu ning metung sikluban. Ya, alang akilalang lalaki, meging metung yang indu, ya, a menganak, menatili yang birhen. Nanu pin tula ing keya king adua mung susun a kalam, mipnu yang kapagmulalan king keyang pangaindu ampon mipnung tula king pamibait king mengabus. Uli nita kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit da ing kekang masayang kapurian. Lain makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka at ngaming kakanta. Ika pin ing banal, o Ibpa, at ing metung lelangan matampan na kang pupurian, uling king kapamilatan ning Anak mu, i Jesucristong Ginu mi, at king upaya ning Banal a Espiritu, pagkalaman mung bie ing sabla. Layun pabanalan mu, ala kang tuknang mititipun king banal a kapulungan mu, ban kanita manibat king kayaslag ning aldo, angga king kayalbug na, ing dalise daun miyampang ya king ikaligaya ning lagyu mu. Uli nita, O Ginung Dios, kaniting aldo ning ligaya ampon kapayapan, pagmasusyan mi ya ing pangabait ning amanu mung mikatawan tau. Layun magsaya king ing lugud mu at ganaka mu, linto ya busal mi, inya ngeni ngaming mapagkumbabang manalangin, ing pabanal mu la king Espiritu mu, reting ain a darala, ampon daraun mi keka, ban magawa lang katawan ampong daya ning Anak mu, Jesucristong Ginu mi, a menabilin kekami king pagmasusyan mi la reting misteryu. At tatandanan mi pa kanitang benging mipagtaksilan ya, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri. Pirasu ne ing tinape, dinwang ne iti karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at mangan kayu kaniti. Uling iti ya ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, dinwang ne iti karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti. Uling iti ya ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti king pamigaganaka yu kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing makaligtas nang pamailasa ampon kamatayan ning Anak mu, ing maligayang pangasubli nang mebie, ing pamaitas na banua, lain makasadyang salubung king kadua nang panyatang. Daraun mi keka bilang kapasalamatan iting mabie ampon banal a sakripisyu. Balikdan meng mipnung pakalulu ing ain ning banal a kapulungan mu, at kilalanan me ing midaun king bie na pauli ning sakripisyu ning kamatayan na. Dirian mu kaming misut keka. Pagkalam mu sana, king ikaming mipasiknangan king katawan ampon daya ning Anak mu, ing mikapnuan kami king banal nang Espiritu, at maging metung kaming katawan, metung mung Espiritu kang Kristo. Gawan na kami sanang maging metung mung alang anggang daun keka, at papalyarian na kaming mirakayanan king pimamanan ding banal mu. Muna kambe ning Nuan a Maria, kapilan man Birhen a Indu ning Dios. Kambe nang San Jose, ing esposo na. Kambe da ri Santa Ana at San Joaquin. Kambe ding nuan mung apostol ampon ring maligayang martir. Kambe nang San Fernando at Beato Pedro Zuniga, at ding sablang banal, pauli ning pamamilatan da, manalig kaming mirinan kasaupan alang patanat king arapan mu. O Ibpa, iti sanang ain ning pangasut mi keka, pasulungan da ing kapayapan ampon kaligtasan ding sabla king mabilug a yatu. Pasiknangan me sana king kasalpantayanan ampon lugud ing banal a kapulungan mu, a kasalukuyang maglakbe keti king yatu, kambe ning talasuyu mu i Leo ing Papa mi, at i Florentino ing Obispo mi, i Pasiano ing Obispo Emerito mi, ding sablang obispo, ding pari, diakono, magpari, ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu, at ding sablang taung pepayatbus mu king Anak mu. O mapamakalulung Ibpa, pakiramdaman mu ing panalangin niting pamilyang pinulung mung talakad arapan mu. Kaniting kabengian a kapilan ne beit ning Nuan a Virgen Maria, ing talapangabus ning meto ketawan. Pagkaluban mu la mangatipunan ding sabla mung anak, nu la pa man makasaut. Ding kapatad ming meyangu na bie at ding sablang keka mematula ampon memuna keti king yatu, malugud mu la sanang tanggapan king kayarian mu. Anung nukarin kami manayang magkamit lubus king ligaya mung alang angga. King kapamilatan nang Kristong Ginu mi, a king uli na pagkalub mu king yatu ing sablang bage mayap. King kapamilatan na, kambe na ampon kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampon ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Kambe ning kapanaligan king Dios a malingap kekatamu king penandit ning pamangailangan, manalangin tamu antimo nung makananu na katamung tiru ning Ginu. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ginu, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming miligtas king pamanalipan ning kasalanan, at mikabus alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. O Dios a Ibpa ming Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan ding kasalpantayanan ning kekang banal a kapulungan, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ika mabibie at mag-ari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit tamu ngeni king mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu. Kapayapan. Kapatad, ini ing Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Atin tamu pung second collection para king renovation ning Cursillo House. Talakad tamu pu. Ngening tinggap mi ya iting sakramentong pawaga mi ya ing Nuan a Virgen Maria, yatad na kami sana king kaligtasan. Ngeni pu, gampanan taya ing pamiparangal king Nuan a Virgen Maria. Las tala pu ring kandila. Ora pro nobis, Sancta Dei Genitrix. Manalangin, Birhen Maria, birian mung pigkalub king mean ning Birhen Maria. Ngening king kapamilatan na mipasubalian keng tinang king kametungan ning Banal a ing balang mayap a kalam manibatan king Ibpa ning sala, igan keka ban iting bayung banua. Amen. King kapupusan. Amen. Panuanan na ko sa alang anggang bie at ligaya. Amen. At bendisyunan na, ume na ko king kapayapan, masaplalang bayung banua kekayu ngan, at manatili sana kekayu ing kasaplalan ning